Alright, alright, bo mes sa, Drunken Cast atrobe, nos ta kinan bek un otro episode, awe nos ta na... Sa, mi ta laga, mi ta laga abo bisa esei. Well, welcome, welcome na un episode, mi ke sa nos ta yegando 30. Si, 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 nos yega 30. Nos yega 30? 30, si, sa keda 30. Nos, nos mester a delete un par, pero um, nos mester a delete un par, e, e Drunken Cast ta bai un tiki dronken dimas. No, pero um, danki na nos sponsornan, awe nos ta bai ta un tiki diferente, normalmente nos tin un monton di sponsor, Awe nos tin un solo sponsor. Bon, un par tog. Danki na Awe Mainta ku por mesa ku ta duna nos plaka pa hasi lokuranan. Na NPC Production, na Aro Shot aya atras nan, mi brother Reggie. Por mesa si bo divorcia Atrobe. Si bo divorcia, bo ke, si, bo ke un fiesta di divorcio, bo ke worde filma, mi brother Reggie ta filmele, no worry bo, dis mi diele e tey. Na Litwos, mi brother. Bo sa pa traha invitacionnan pa e mesun fiesta ey. Si. Nos a design full invitacion pa abo. Si. Tur ku pone na te RSVP, website, landing page tur pone spacio pa abo. Si, ke men si bo mester landing page, website, whatever, pasa na Litwos, na nos brother Professor. Ku ta na Aruba bek. Sí, sí, el a bin bishita nos un rato. E bo mester e buelta no a bai dje bon ei, mester a bin bek Aruba. Sí, entonces tur biaha nos ta tur tur episode nos ta manera yora p'e bishita e, no sa ku falta. E ta e úniko persona ku ta ilegal na Hulanda, ilegal na Aruba. Sa kon e ta make esei happen, pero. I awe nos tin un episode spesial, awe nos ta na Green Wheels, Avenida Milo Cruz, 49 A. Bo no por herele, ora bo pasa den ex Fergusonstraat, bo wak tur e auto great nan, e auto nechi nan, einan bo ta para, bo ta pasa bin paden, bo ta papia ku nos brother Michael Pash. Anto bo ta bisa Michael, bo sa, na bin pa kumpra. No, no, no bin konta mi storia, ma dis bin pa kumpra, paso ko ta kla kaba. Michael, welkom. Wel, danki na bo Omar. Ah, Jason, hopi thanks. Kon a bai? Ah, nos ta bon. Oye, Michael, bo sa, nos a, nos a sufri hopi prome ku nos a gara bo den un podcast, pero nos a logra si. Nos a, nos, es un camino largo, pero nos ta, esei ta importante. Esei ta hopi importante. Mi frere bai Hulanda, bin bek, mi bai Canada, bin bek, ainda nos a Ainda si, no, pero amo ta, amo ta hard to get, no, bo mester. Raja ki por su Kiba neta kere, bin nos no bek. ta fácil, nos no por ta asina fácil semper. Bo sa, e kos ta, bo ta tin bo temporada fácil, ke awor ke bo a kambia, ok, mi ta kontento Awor pa. nos a bira un tiki mas serio. Awe nos ta, Jason, nos ta na Green Wheels, i awe nos ta bai debunk sierto mythnan di EV's, electric vehicles. Electric vehicles no. Sí. Mi mi sa, na Aruba bo ta wak hopi, vooral siempre ta wak hopi auto electrical vehicles koriendo rond. No, tin basta tòg, no? Basta. Sí, sí. I pero tin basta bal nomber tambe. Bo bo por menshoná uno? Tesla. Ah, ok, ok. Sí. Bo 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 por menshoná un otro? Un ku por tabata kore na na Aruba? Bo sa, mi mi tin un. Bo sa no, miho no, pasobra si no e tuk, un boton a primi anto tur ku a dal paga. Ah, sí, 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 Leba, leba. sí. Bo sa, hòmber ta sinti su mes gehurt e ora ei. Bo sa, vooral ke ta kore nuebe nuebe luna ku un Vooral ku vooral ku auto e ke kibra paga ei nan. 4000 florin extra riba Aki nan tambe bo ta dura nuebe luna pa bo haña un piesa. No, No, no? No, no, no. Ya, pero e kos ta ora ku bo bai na baratillo, ya, ya, komprondé. Mi ke sa mi no bebe sufisiente biña ainda No, pa mi wara, kontestá wara. pregunta. Pero ta bueno Ainda, ta kuminsá. ainda. Michael, awe nos ta na Green Wheels, anto nos ke papia no solamente di Green Wheels, naturalmente, p'esei bo ta ei, bo ta bin papia riba kiko tur Green Wheels por ofresé i bo mes sa kiko e ventahanan ta ora bo kumpra Saka bo kinanan na Green Wheels. Korekto. Pero EV, bo mes sa, ami ta di e old school, V8, carburetor ainda, ni fuel injection, anto tin hopi misconception. Korekto. Anto un di esunnan ku mas grandi, bo mes sa, ta kon e bateria por ta mas karo ku e auto. Kon e bateria por ta mas karo ku e Sí, pasobra bo mes sa, nan ta bisa bo gewoon, ey, e bateria aki, bateria di auto 5 mil, 20 mil, bo sa? Korekto. Anto si e daña awo, kon nos ta hasi, Michael? Kon nos ta hasi si e auto EV su bateria, bo sa, m'a pensa di presta nan poko penlight. Pa nan por, pero nan no ta tuma mi na E no ta serio. fit. No, No, kon e un lo no bateria, fit. kon, dis pa nos kuminsá, no? Sí, Kon sí. e bateria e ta, e ta karo, e, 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 bo, bo tin ku kit'ele, bo, bo, bo a pèrdè ful bo auto pa un bateria. Wel, meskos ku abo, Omar, mi tambe ta old school, Jason. Nos tambe hinka No, no, gasolina e den ta boka. mucha. E Ah, ta e ta mucha, mucha sí. hombre, No, sí, no, no, sí, e ta sí. mucha, sí, Wel, sí, na mi sí, papi sí. ku Se oro, prome to. biaha mi ta Sí, bebe sí, alcohol. sí, sí. Wel, a mi tama mak mee ku bo ta hinka gasolina den bo boka, habi e carburetor, supla den e carburetor, auto start, vroom. No, sí, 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 sí. Sí, den e proceso pa guli un tiki tambe, mi ta Igual hopi sigur. zelf. Anto unleaded. Sí, pasobra e leaded ta muchu pisá. Muchu pisá, muchu pisá, sí. No, no tin nada mas dushi ku e sonido di un un V8. Ora bo sinti e power dje auto, ta bèrdat. Pero tempu a kambia, nos tur a kambia, nos niun e úniko konstante na e bida ta kambio. I ta trese nos na e auto eléktriko, ku tambe ta kambio. E mes conception di auto di koriente i e bateria ta uno Komprendibel pasobra bo ta fir loke bo no konosé. Korekto. I bo ta wòrdu hopi influensiá dor di notisianan di afó. Nos komo un isla, nos ta dependé di notisianan ku ta yega di for di nos isla. Sí, sí. Anto semper afó sa mihó. Ke men si riba YouTube bo wak ku un barko pega kandela yen di EV, bo ta kere esei. Pasobra esei ta loke ta. I ku un bateria ta kosta bo 15.000 florin, esei bo ta kere tambe. Pasobra nan a bis'é, e ta poní den korant, dus e mester ta bèrdat. Ok, de korant no, korant no. Social media, social media no ta aseptá. Social media, e mester ta bèrdat, korekto. Korant, si bo lesa esun bon, e ta serio. Esei, e nan tur no mi ke bai tambe, no? Bo mester lesa esun di bèrdat ku ta duna e notisia ophetivo. Sí, sí. Pero E baterianan dje awendia ta full otro bateria, no ta manera e bateria di bo telefòn. E bateria di bo telefòn ta solid, anto Un solo bateria. Un solo bateria, si bo e bateria daña bo tin ku saka e bateria kompleto, kambi'é pa un bateria nobo. E bateria di un EV ta diferente, nan ta bin den sèl, ke men nan ta diferente bateria den un pèk. Anto si un algo daña ta e un sèl bo ta Un bo ta kambia, saka. anto pone un otro, e kalibrá full e bateria di nobo, peg'é ba dje outo, bo outo ta kore manera nobo. Kla, ke men no ta 20, 30 mil. Dus cuanto eigenlijk bo ta paga pa e cel eigenlijk, pa un E cel? cel por ta ta awor, prijsnan actual por ta ta entre 400 y 500 dollar per Dus cel. dat is casi mescos cu un prijs di avion. No, un tiki mas caro Tiki cu mas caro auto, cu di un auto, bateria, pero pero toch. Sí, Y pero cuanto e eigenlijk e ta rowantá bo prome cu. Wel, eigenlijk nos, Volkswagen ta bisa nos cu e baterianan ta bon pa 300 mil kilometer. 300 mil? 300 mil kilometer. Si bo ta bay di 20 mil kilometer pa aña, so e promedio ku ta wòrdu korí, bo tin e outo pa e bateria den su optimum function pa 15 aña. Dus e outo ta kaba promé ku e bateria daña, òf por tabata trade in kaba promé ku bo a Yega e yega límite ei. einan, òf bo a bende e outo promé ku el a yega na su na su máksimo kapasidat. Awor, ora mi kòrta bo einan. Sí. Green Wheels tin kuantu aña na Aruba? Nos tin 3 aña na Aruba. 3 aña na Aruba. Dus mi por imaginá ku bos tin outonan ku tin 3 aña bieu ku boso Mas bende? Zelfs. Mas Nos a zelfs. usa oficialmente 3 aña pasá, pero promé ku esei nos ta bende auto kaba. Ok. Dus Promé ku mi tempu, by the way. Promé ku bo tempu. Tempu bo tabata pichon ainda. Tempu mi tabata mucha hòmber ainda, Sí. young i bunito. No, bunito sí ta odido. Pero, kon bisa bo? No, lokual mi ke punta ta, kua ta e auto, bo a bisa ku Green Wheels tin, mas bieu, I mean, mas aña koriendo riba kaya di Aruba? Nos a kumsa ku Leaf, nos a trese Nissan, e marka Leaf. Pero nos flagship ta e Volkswagen. Anto di dia nos a habri nos a kuminsa ku Volkswagen. Esei ta ta e serie Pure X. Ok. Pero lokual mi ke menta, bo tin 5 aña, 6 aña ku un EV riba kayanan di Aruba. Kiko eksperensia ta duna den maintenance, den parts? Esei ta un hopi bon pregunta. Nos tin un auto ku nan pará dilanti di e negoshi, dilanti Green Wheels, e ta un auto lichtblauw di aña 2021. Ah, ok. E ta pará einan 2021, e ta di 2021. Ma E kere depende di doño otro auto. Sí, mas spanta ta morado. Eso sí. No, bo spanta, no? Sí, mas spanta, mas spanta. E doño a trade in pa bai ku un auto mas Mas nobo. mas nobo. E auto di 2021, 32 mil kilometer so riba dje, e bateria su health ta 98%. Oh, lo. That's it. Dus su health di bateria ta 98%. Ke men, i tin hopi, hende no ta bai kere, pero tin hopi vraag na auto eléktriko segunda mano. Anto bo kabi menshoná, dus bo sa si trade-in samen eigenlijk pa Correct. Pero pa ki auto ku ta of ta autonan di markanan ku bo sa tin? Wel, nos tin ku evaluá e auto. Nos tin ku wak e auto si ta un auto ku Ah, mi tin un Ah, Honda. vale la sorry, pena pa maar nos. maar dus, Dus en todo caso, si ta auto di concurrent, no. Pero e trade-in No di ta auto concurrent. di e trade-in ta electric pa electric vehicles No, of bo sa gasolin tuma pa- gasolin Nos, tambe? nos sa hasi gasolin tambe. Sí. No, pero atrobe e pregunta mas ta, ok, wara, wara. E auto ku nos konosé, e combustion engine ku tur esei ya a yega na un punto ku no ta ken ku ta por traha riba dje mas. Bo sa, e tempu ku nos ta bai, bai palo, yuda otro, kambio, el a pasa. Ke mi awor kinan bo mester. pa programá òf pa pa komo bisa si programá un jet un fuel injection ke kon ai ya e ta spesialisá. Dus e stap over pa un EV ta mesun leu bo ta pasobra bo por traha riba dje anyway. Si ya kaba si loke bo ta bisa eigenlijk ya kaba bo mester bai un mecanico eigenlijk kalke Bo ku tin pas ku ku bo bai un auto. espesialista pasobra e autonan nobo bo no por djis bai saka ken ku ta kuné. Korekto. Komo de anto e atrobe e Pensamentu, sí, pero si e daña mi por dreche, ruman, bo por dreche ni esun ku bo tin. Esei mes ta. Bo ta komprendé ke men, esei mi ke bisa. I manda bo ta bisa ku di 2021 e auto ta blit. Korekto. Segunda mano, dies ke el a kis pa bai un modèl mas Mas nobo, manera nobo. manera tur hende ta hasi. Wak, e e overgang hopi biaha ta bira hende tin miedu loke nan no konosé. Sí, i e kaminda di futuro ta Electric, dus hende ta bai pa electric vehicles. E hopi tin hopi hende tin ainda miedo di hasi overgang pasobra nan tin nan ta skucha hopi kos negativo dje auto electrico. Anos akinan mi por papia pa nos, nos ta nos por hasi bo software updates, nos ta hasi e hardware updates, nos tin piesa den stock. Dus serka nos bo ta haya e full e servisio. Ok, wara wara, bo ta bisa nos saka nos mane ku no ta normal pa nan tin piesa? Wel, e ta un tiki difícil ma comprende for di clientenan cu ta bin cerca nos cu no ta semper ta fácil pa haya pieza ora nan cumpra auto otro caminda. Otro caminda. Correcto. Cu no ta cerca nos. Sí. Dus mi por papia pa Pa, Green no, no, Wheels. sí, sí. Sí, anto. Pasobra esey tambe ta un miedo cu hende tin. Claro, Sí, pa sí. bo ta, pa bo tin e siguransa cu si algo mester sucede cu e auto, Mi bo tin brother e tin nuebe backup. luna wardando riba un fucking pieza. Ato- Ke ben. Ma Ata kon- ora bo mes bo mus ba bai kuné patras bo mustra el ku bo sa. Korekto. Ata tur e kono ku ya bo bai. Wel, ma bai kuné patras pa mustr'é pasobra el a bisa mi ku ora el a bai kumpra su outo, nan a bisa el ku nan tin tur piesa den stok. Despues a resulta ku no ta asina. Dus ora mi a bisa el, No, pero nan no a gana, sigui mi. e kere nan. Mi a bis'é, sigui mi, bin ku mi. Anto el a mustr'é ku anos sí. Pasobra piña ta drenta aki den nan ta wak e lokal, E wak e auto, auto, sí, nan ta sí, pensa sí. ku esei ta tur kos ku loke Sí, nos sí, tin. sí. I ora mi a mustra e parti patras, mi a mustra e parti mas patras, kaminda ku tambe nos por traha riba, unda nos a traha riba bateria, kon nos a service e auto. Anto ora el a komprondé ku, ey, warda, bisa ta un kos, Anto, hasi tin, trabou ta sí, otro, korekto, ku di sí, bèrdat sí. bo por hasié. No semper ta bisa, no semper ta bisa. Ami ta un bendedó. Dus klaro ku mi ke bo kumpra e outo serka mi. Klaro. Pero e kliente ta disidí na final na unda e ta kumpra su outo. E úniko kos ku bo por hasi pa cover bo mes ta bisa na unda bo ta òf puntra na unda bo ta kumpra e outo. Boso ta hasi software updates, boso ta hasi hardware updates, boso tin piesa den stock. Anto si nan kontesta riba e pregunta ta sí, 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 Pidi nan pone den por escrito pa bo. Enton bo ta separate the boys from the men. Sí, pues ora bo ta haya Sí, tur sí, tur e, e zwart wit tambe, no? tur bo ta haya tur e sales talk ta kai afó. Exacto. Sí, sí, sí. Di otro banda tambe mi ta bisa, bendedó kier bende. Claro. Esei ta nos trabou. Sí, sí, sí. Pero awendia tur cos ta den, conocemento ta den palma di bo man. Sí. Dus tur loke e bendedó bisa bo, bai online, anto Double wak si ta check berdad. e, Wak double si ta check e, berdad. cross reference. Pero, pero, como bisa Michael, e problema ta bira cu EV no ta, como mi por splik'el, den cierto kringnan EV ta hopi popular. Bo sa, hendenan cu ta conscious pa tur esenan y hendenan cu kier spar placa. Esey ta otro pregunta cu mi ke yega, paso e diferencia di coriente pa gasolin Correcto. con, con e consumption ta. Pero Nos ta yega prome nan. cu yega einan, e si ami tin un mal Cuminsa mal experiencia cu EV, sea e service of e trato na e agencia, sea pa parts, mi no ta haya parts of whatever ke ta, kin mi ta bisa Jason, ey no cumpra cu e coin, paso amo dole cabes so mi tin, pero e dole cabes no ta paso e auto ta malo, e dole cabes por ta e auto tambe ta malo, pero dole cabes ta cu uno como bay cumprele. Einan a haya dole cabes. Sí. Como de, Porque pero e e ta- servicio ta malo. Sí, e ta, pero e ta damage pa full e, e genre, pa bisa full e, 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 pasobra tur hende bisa, e, ami ta kanda bisa rond, ey, boso cumpra un coy coy, no, no cumpra EV. Wel, bo sa, Omar tin e dicho, no? Un dicho masha famoso, Nos no ta nan. E no bai mucho E bon, sí. masha famoso, Sí, ta pero e masha no bai famoso. mucho bon cu e grupo ey, sí. Anto, loke mi ke bisa tambe ta e otro dicho ta, cu tur homber ta gaña. Ku tur hòmber ta meskos. No, ta tur hòmber ta meskos. No, Jason ta un tiki special. Sí. Pero nos ta ok cu Jason ta special. Ta young, e ta young. Correcto. Dus nos tur ta progresando. Apple juice esaki ta. Sí, no, e ta refrescante. Pero ora mi bisa bo nos no ta nan, e ta pasobra cu pesey mi ta bisa ora cu e bendedor kier bende, anto e ta bisa bo, e ta promete bo shel y tera, bisa nan pone por escrito. Anto esey ta loke ta duna nos e edge. Esey ta tur loke mi ta bisa. Mi ta, tur hende cu drenta aki den, mi ta bisa nan bon cla, claro cu mi kier bo business. There's, esey ta e rason dicon mi ta aki nan. Pero abo ta disidí na unda bo ta kumpra loke bo kier. Awor, tene kuenta si ku e faktornan aki, paso e por wèl di ta ku aki un aña, ora ku bo ègt bo no por update e outo mas, ku bo outo ta para en ta bai ni dilanti ni patras, anto ora bo ta kore kòrda, ah wara, ma tene Green Wheels ta hasi tur e trabounan aki, anto lastimosamente Bo ta yega na mi porta anto mi ta bisa bo, Despensa, Eumar, bo a kumpra e outo akinan? Anto bo ta bisa mi, No, mi a kumpra e ayanan. Anto serka nan, anto mi bisa bo, Sorry, bo tin ku bai serka nan. Bo tin ku bai, Cual nos no ta traha. Cual e no ta nada malo, bo a kumpra E ta eerlijk eigenlijk. Sí, pasobra bo a kumpra einan, bai serka nan pa nan yuda bo. Esei ta e ta E ta simplemente wak, bo tin ku para responsabel pa loke bo ta trese. Sí, si ami ta trese algo, mi ta ofresé abo komo e konsumidor un produkto, ami mester para responsabel pa loke mi ta ofresé bo. Claro, claro. Pues anos komo kompania ku no a trese outo ei, nos no por ta responsabel pa algo ku un otro hende a trese. Sí. Pasobra mañan boso traha riba dje, anto algo bai fout. Eksaktamente. Anto e ora. Anos ta kore kabei kai. Sí, e ora abo ta e kul. Loke sí nos por hasi ta, ban bisa si bo tin piesa mene Bo tin un tailgate ku un outo dal bo tras anto el a dobla, anto bo ta koriendo nuebe luna kuné dañá. Loke si nos por hasi ta nos por bestèl e pa bo. Bo ta peg'é tambe? Nos nos ta bestèl e pa bo. Oke. Anto bo ta bai na bo Bo ta bai kuné Anto bo ta bai anto bo ta bai serka bo mekániko favorito anto nan ta take care di dje. Sí. Anto e e E pero bo tabata e ta hopi tarda. bo tabata hopi spesifiko e nuebe luna esei no? Sí. Mi ta hopi spesifiko? Hopi spesifiko e nuebe lunanan. No, ya mi ta un bisa, cierta cosnan cu mi a tende den cierto, den cierto casonan. Mi ke djis corta bo, mi no sa si un di bo, un di e cameranan topa bo colega ta cana bay pafo. Ok. Con su nomber ta? Esai ta dicon lo bo kier sa su No, no, nomber? pasobra ora cu e sali den camera ta pone un potret grandi asina ki nan esai ta persona. Ah, ok. Esai ta mi colega Jerry. Jerry, dubbel R, J E R R dubbel R. Bahore. Mi ke sa Jerry bo numero hunga. Si, bo sa, e tin, e tin suerte si e camera no garele, pero si e camera garele. Ja, tin, un di nan mester a garele. Bo sa, Eumar, e ta hopi interesante dikon Jerry kore bai pafó, pasobra nos tin un cliente ku no a logra charge su auto na tempo. Ok, ok. Anto e no ta, e tin solamente 20% riba su auto. Anto e seka nos, e tin e facilidad ku den ora di Dios aki, E por bin charge free of charge. Dus e por bin un rato cerca nos, nos ta charge su auto p'e, pa e por tin coriente suficiente mañan pa e por core su auto. Trankil. Sin problema. Niun problema, no charge. Nada. Esey ta servicio cu bo ta haya na Green Wheels. Esey ta un hopi bon. Esey ta hopi bon bera boso. Si, pasobra mi brother tambe cada bia nos tin cumpra pen light hinga den auto. Tur bia mi ta ofrece bo sa mi por cumpra dos triple double A así ta yuda pero ya. Nos ta ya duele, nos ta ya duele. Bo nenga mi tur ora. Bo por purba anto override, pero mi no ta kere ta yuda mucho. No? No. Por tapa su auto y control remote sí por tapa. Ni cu double A. Ey, pone, pone, pone. Cu amigonan, cu amigonan manera boso rumannan, echt algo wow. Reggie, Reggie ma purba. Ese es un bisa. Hey, pone bateria di truck anto jump start. No, ok. Awor, pa cumpra un auto EV, ok? Ok. Na Green Wheels. Na Green Wheels. Wheels, sí. Prome kos mi ta pensa ta komparashon di koriente ku gasolin òf diesel whatever ku nan ta Korekto, combustion engine, fossil fuel. Manda bo ta bisa e kliente a bini el a top up, si bo ke yam'é asina kinana, charge un tiki free of charge. Right. Ok, dus den e persona ku ta kumpra un outo den su mente ta manera ok wala mi tin spar asina hopi plaka. Mi tin spar plaka. Mi no ta spar plaka. Bo sa kon kon e rate, e conversion rate ta pa bisa di electrical pa Aruba su koriente ta fucking karo, no? Bon, bon pregunta. I esei ta pregunta, un dje pregunta ku mas nos ta haña akinan. Tambe ora hende ta bin busca un, ta interesa den un EV pa bay over na un EV, un electric vehicle. Mi pregunta ta bek n'e cliente, cuanto bo ta gastando actualmente na gasolin pa luna? Pa luna mas o menos seishon florin. Seishon florin. Mayoria di mi, mayoria di mi clientenan ta gasta entre 350 cu 450 florin un promedio. Nan por ta, nan por ta gaña mi tambe, pero e ta entre 450 florin pa luna mas o menos. Ora bo charge bo bateria di EV depende cua auto, pasobra tur auto tin bateria diferente, bo ta e ta di cero pa shen bo ta gasta ongeveer diesocho florin cada biaha. Pero mi ta Wara, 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 cero pa shen por ciento. Por ciento, ok. Pasobra e bateria ta manera tanki gasolin, bo no por bay core cu un jerrycan yen di coriente. Entonces bo tin cu charge e bateria na porsentahe. Kon ta bon nos no tin un camera pasobra mi brother ta core cana cu un caha di coriente ke ta charge anto esey e ta cana cune pa charge. P'e auto? Si, pasobra ora cu cos bay hodido. Ma comprende bo. E pero awor bo sa ta pregunta pa un brother tambe no? Awor si bo coge jerrycan bo yena cu double A. Pero bo sa bo stima boso brother boso bida bo ta pensa hopi pa dje. Bo sa kiko ta pasa? Cosa no sinti pica pasobra tin. No, na mi splica bo kiko ta pasa. Nos ta ofrece un mic p'e por dumi semper ta nenga nos. Ma comprende. I mean, awor E unico biaha cu el a bisa si, e episode no sali. E el a corrupt tambe. Misteriosamente el a corrupt. Pero ki ta pasa, dor cu el no tin un mic, anto ora nos por papia riba dje, Ma comprende, pasobra e no por defende su mes. No, e no por defende. E por grita ahí atras. Pero biniendo bek riba bo pregunta. Oye, Reggie, si bo kier bo por cana binki nan, bo ta defende bo mes, no? Biniendo bek riba bo pregunta, e ta sali mas o menos un diesocho florin di cero pa shen. However, anos ta bisa nunca laga e bateria baha bou di 25 pa bo mes un peace of mind. Pasobra bo ta cuestion cu bo ta yega plug en den 5 minuut bo tin full tank. E ta tuma su tempo. Ok, sa e siguiente pregunta. Con hopi ta dura asi? So, ba misa di un ID4 cu nos tin manera un ID4 Pure of un ID6, e bateria ta hopi grandi. E ta tuma entre 12 ora cu 16 ora. Ok. Ora ku bo papia terminologianan EV, bo tin ku komprendé ku sierto hendenan no ta komprendé un koño ki bo ta bisa. Na mi splika el un tiki den kilowatt. Den kilowatt, si. Bo tin baterianan di 52 kilowatt te ku 80 kilowatt. Ok. Alright, so e ta un bateria ku ta karga, ku ta mas potensia. Si, e ta disfruta mas, si. Si. So e bateria mas chikito ta duna bo den ID 4 ta duna bo mas o menos 300 kilometer, 330 kilometer range. Dus di sero pa shen bo por kore 330 kilometer. Anto ora bo ta bai den un ID 4 Pure Plus, bo ta kore ora 430 kilometer. Ok. Nos tin, prome ku prome ku bo korta mi atrobe, nos tin e Xpeng. Bo bai bo bai reklamá, dis mi door. Nos tin nos tin e Xpeng ku bo por kore, e marka Xpeng G9, ku bo por kore asta 580 kilometer. I nos ta tin uno ku ta ta kore kasi 600 kilometer. Ok, dis pa mi translate locual ke la kai bisa. Un cuatro cilinder redelijk normal, no mucho nobo, ke men ba misa 2010 bai ariba te 2018 na e bandanan, 330 kilometer ta un full tank. Ok. 340 ta un full tank, depende ki auto bo tin, pero ban bisa Den mi caso, 90 florin ta 300 y pico. Ke me dis pa bo haya e, e, E verhouding. e verhouding di un cuatro cilinder. Si bo tin otro auto mas grandi, vanzelf e ta consumi mas. Bo sa, Correcto, nan. correcto. Ke men, dis pa e hende cu ta scucha sa, ok, di kico nos ta papiando. Ke Correcto. men, No está di 330 mile per gallon, Sí, asina. pero bo, bo, bo ta Dus como bo de ta como kore acabi bo- bo- bisa, nee, bo mi ta spie, bo paga por- 90 florin, anto abo ta bisando cu mi por charge pa 18 florin. Correctamente. Esei ta korekto. Ke men, bo ta komprondé e ora es unda bo ta spar. So, bo tin rason, Omar. So, ku 18 florin, si mi kore di sero pa 100%, mi ta koriendo 330 kilometer. So, pa luna, bo ta gastando mas o menos un 80 florin extra riba bo kuenta di koriente. So, now, bo no ta pagando 450 florin pa bo full tank di fossil fuel, pero solamente 18 florin of 80 florin pa luna. Riba bo cuenta di Cuenta di coriente, exacto. Cual ta bin en e siguiente, enan ta, e rate ta wanneer super, super ventahoso. Aantrekkelijk. Aantrekkelijk, si. Awor e ta bira e siguiente, mi por charge na cas? Tur nos autonan cu nos ta bende akinan na Green Wheels ta bin cu nan mesun charging cable di 16 ampère. Esa mi un pregunta mi pa mane ora bo e proceso mane ora bo hende cumpra auto cerca boso a boso ta instala e of con nan ta charge na nan casa eigenlijk? Bon pregunta. E charging cable ta gewoon un plug cu bo por plug den 220 na cas. Dus mayoria cas na Aruba tin 220 aansluiting. Si. Si e no ta cerca. Bo tin ku rek e waya un tiki pasobra e e charging cable ta shete meter e no mag di ta mas largo i bo no mag di usa un extension cord pasobra hopi spanning ta pasa riba dje. Bo ta plug e gewoon plug e na kas den e 220 den bo auto i bo ta charge sin problema na kas sin kosto adishonal pasobra seka nos e charger ta inkluí den e prijs. Reggie, di bo tambe bo charger ta inkluí of bo tin ku paga fucking extra? El a paga fucking extra. Paga marico ei. Reggie, mi kisa, mi kisa nos tin ku papia. Reggie, Papia no, bo tin ku papia ku Mike. Reggie, segun mi nan horta bo. Nan horta bo, Reggie. Mi, mi kisa mi brother nan horta. Así que abo, abo mester admiti awor ku segun mi bo horta. I bo no tin ku paga di un instalashon adishonal, e ta gewoon di bo, di bo plug di bo 220 pa bo auto. Sí, Ata ki men ba menciona tambe dus ku nan por bin charge bo isa por si ka nan por bin charge kinan tambe seka Den boso. kaso di emergensia mene awe toevallig nos ta kinan hasiendo e podcast. Kliente yama mi ku emergensia ku e no por charge su auto, e por a bin serka nos anto nos ta laga e charge. No ta no ta kuestion ku nan ta bin tur dia bin charge pero den kaso di emergensia nos ta hasi eksepshon. Awo e charging stationnan ku bo ta haya rond esei ta. Nos autonan tin e GBT, konekshon di GBT. Hopi dje konekshonnan ku bo ta haya na Aruba ta e J 1772. Den terminologia simpel, e, Bawa mi e, kari e perdeu, no? plot ta rondó. Bawa mi kari perdeu. Sí, sí, sí. Mi ke djis hacer duidelijk pa bo por, pa tur hende por comprende. E plot di Pa Elmar na por Elmar comprende. ta Bo por rond, djis, ta pa Elmar por rondó. comprende. Pa, Sí. abo sa bo. Sí. Abo sa, sí, sí, sí. Ba ke, ba Abo, kende, ora ba ka mi kende. splika mi sa mihó Sí. sí, bro. Alright. So, pa bo por usa esunnan di e, e charging stationnan público, bo tin ku usa un adapter. Anto e adapter tambe nos tin. Pero bo ta haya ke auto o bo tin No, kumpr'é bo tin ku apart? kumpr'é apart. Ok, ok. Korekto. Pero e por, mi segun mi bo tin ku bai online, download un formulario riba for di e website di Elmar. Bo ta yena e formulario, bo ta bai na Elmar, nan ta habri un kuenta pa bo. Anto via bo ku pay.we bo ta haya un electronic wallet, si mi no ta erá. Anto ora asina bo por yena, hasi uso di e charging stationsnan di Elmar. Ok. Korekto. Bo ta haya ku nan tin sufisiente? Ah, e por semper mas, no, naturalmente. Ja, cada rato, cada rato tin un extra ta bin. E ta un work in progress, no? Mi ke men, nos tin ku, nos, nos ta un, nos ta hopi adelantá kompará ku un par di aña atras. Ora ku nos a kuminsá. Kompará ku aña pasá mes, tin hopi charging station a kuminsá pop up tur kaminda Tempu ku Green Wheels a kuminsá, pasobra ta hopi bon pa menshoná ku Green Wheels a ta e promé pa importá auto eléktriko na Aruba. Anos a tuma e palo di crítica Di tur hende. di tur hende. Probablemente di mi tambe. Di bo tambe probablemente. Probablemente, si. Y nos a wordo lastra, nos a wordo critica, nos a wordo tilda pa hopi cos cu dor di introduci auto electrico. Ora cu nos a habri e mercado cu e cama tawata drecha, bunita tur cos, di repente yen di EV dealers a cuminsa pop up. Anto bo tur ta, No, ya, no, ok. tur ta pretende di ta e miho. No, pero wak, Loke mi ke bisa bo tin ta wak cu. asina cu nan Nan ta hasi duidelijk pakiko bon kalidat semper ta apartar su mes. True. Ke men ta bon pa nan tei pa tin e komparashon, no? Korekto. Mane mi brother, mi mañana e ta bay entrega e auto. Mi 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 ta skucha esei no tur dia, mi wak, mi por eksahera bisa tur dia mi ta skucha keho, pero sigur un tres biaha pa siman n'e porta ei dilanti mi mi no por a kere, prome ku akinan hendenan ku konosé mi, mi no a bende auto nunka den mi bida. Pero trahando kinan den un industria di electric vehicle, mi a siña masha hopi mes over di e industria. Prome ke sa mi ta un medioambientalista. Esnan ku konoce mi sa ku mi duna lectura na skol, mi a papia hopi over di medio ambiente. Tree hugger. Defende. Tree hugger. Echt, echt, mi ta e original tree Original hugger. tree hugger, si. Dus pa mi electric car tin echt un un lugar special. So, casi tur dia mi ta haya hende kinan para na e porta ey. ta bisa ku si nos por yuda nan. O sea ku un charger, o sea ku midi nan bateria, o sea ku parts, o sea ku unda ku nan a kumpra e auto Jammer, no? originalmente no por yuda nan. Sí, pero jammer e ora pasobra E- e- claro atrobe ku ta e ta jammer. kibra bo kurason, pero mara bo ta mara nos a papia kaba e ta difisil pa bo bai yuda nan siendo, bo sa tin ta bin hopi mas komplikashon di liability ku tur Nan esei. mi pone asina ki nan, Mar. A nos komo Green Wheels ta hasi propaganda, nos ta propagandá ku nos tin tur piesa den stòk pa nos klientenan. So aba duna mi e konfiansa, anto ba kumpra bo outo, ba paga un preis p'e. Anto ku e pensamentu ku si algu mester pasa, Green Wheels tin bo bèk. Bo tei, sí. Right? Awor, Un hende ku no a duna nos e konfiansa, anto nos ta bisa bo sigur nos ta bai yuda tur hende. So nos ta un filantropische instelling. Sí, anto dia ku Eumar yega. Abo Eumar yega ku a duna nos e konfiansa. Ba kabi duna Jason. Ba kabi duna Jason e ultimo piesa. Sí, Anto sí, sí, no, mi ta abo komprende bo. no. Mi no por duna abo e Sí, piesa mi of ta e comprende. promesa ku mi a duna abo dia bo kumpra bo Sí, outo. anto e ora bo a kibr'é, anto e kibra tròst. Exactamente. Sí, sí, sí. E ora mi a kibra bo tròst, e ora kiko ta pasa? E mal notisia semper ta ta mira un kandela, e ta Ta e promé, spart sí, ta mas bai, lihé sí, ku e sí, bon sí. notisia. Awo. E regio purpo. Si is pa boso. Sí. No, awo bo a bo a touch un tema, prijs. Oké? Right. Bo tin yen auto Mi ta kere ku lo bo por trese mas outo si mester tur eseinan. Pero kiko ta e prijs rei? Ban pone asina, e mas ekonómiko. Kiko ta e outo ku mas ekonómiko bo tin? Pasobra atrobe EV ta zona karo, e ta zona, bo sa, e ta algo nobo. Bo no sa kon pa kompar'é ku otro outo pasobra e no ta komparabel ku djis un otro outo. Pero So, kiko bo tin bo price range ahora? Ban bisa compara e auto di nos amigo Jer, Reg. E mesun auto cu nos amigo tin, un otro cliente a drenta aki den ta buscando un adapter pa por haci uso di e charging stations nan cu tin rond di Aruba. Anto ta core e mesun auto cu nos amigo. Sabiendo e prijs, m'a puntr'ele, m'a bisa pero dicon bo no a bin seca mi prome? No, pasobra boso prijs ta muchu karo. So mi a puntr'é, si mi mag di puntra bo, kuantu bo paga pa bo outo ku ta meskos ku di nos amigo? E di, el a paga 52 mil pa su outo. Siendo ku awe mi amigo, nos amigo a bisa mi ku el a paga algu ménos, segun mi 44 el a bisa. Cuarenta y pico mil, sí. Sí. Nos outo mas ekonómiko ta 39.950. E auto ey. Of esun mas Mas economico cu nos ta ofrece. 39 mil. 39.950. Y ta inclui tur e cosnan cu bo a menciona awor. Tur cos cu bo a Es menciona. mas, e auto ey ta bin cu un wall charger di 32 ampère. Inclui. Bo no tin cu paga 4.000 florin adicional pa bo haya e Pa bo wall haya charger. e charger, si. E ta bin cune. Despues bo ta bay over na e ID3. ID3 ta 64.950. Nos ta bay over na e ID 4 Pure, kua ta 79.950. E Pure Plus ta 89.950. E Pro ta 95.500. Tur ta Volkswagen? E no. Ok. Kòrda ku Rubiano konosé marka. Korekto. Volkswagen ta un marka hopi renombrá, di e Beetle te Porsche. Mi ta pone asina, esnan ku Lo kier wak nos autonan ta bon ta welcome na nos showroom na Dakota ariba Fergusonstraat net pariba di Mi ta mi ta old school mi ta old school e ta Fergusonstraat net pariba di botica Dakota. Pa e millennials nan mas young ta Avenida Milo Cruz. Avenida Milo Millo e no ta Milo Millo. Nan mi pone asina kinan si bo ta bini of e playa na Banco di Caribe anto bo ta bayendo Price Mart. E ta keda na man robes pariba di botica Dakota. Sí, prome ku bo yega Price Mart, si bo yega Price Mart bo pas'é voorbij. Bo pas'é, uh, basta rato kaba. No, paso esei, esei to e, bo bisa e misconceptionnan ku tin, no? Ke men, bateria, e storia di bateria nos a tendele un miyon biaha kaba. Korekto. Ku, si e bateria daña bo a pèrdè ful bo outo. Bullshit. Oke? Thank you. E awokinan nos ta papia tambe riba gasolin, e, e, e verschil. Mane ku mi a bisa, un kuarto silinder redelijk lo kosta bo ochenta florin pa yena e tanki, tresha i piko tresha i piko kilometer, diesocho florin e charge ku koriente. Korekto. Ke men verschil ta hopi grandi. Supstansial. Si. Awor, nos sa ku tin invoerrechten na Aruba pa trese auto Aruba. Mi ke sa pa un family car ta 50% E banana e ta hopi karo. Aboso tambe tin invoerrechten? No, pero nos tin ku paga BBO aan de grens. Si, pero esei so, 7%. Exactly. That's it. Correcto. Si, pasobra esaya ta 50% mas e 7%. Correcto. Si. By the way, ta bon ora pa kita e kaki. Mis pa pone e fonan. No, pero... That's a nice way to put it, yeah. Si. No, ke men, e, si bo wak e ora e calidad di auto, e calidad di auto no, e, como mi por bis'el, E grandi di auto pasobra bo mester na Aruba un cuatro cilinder sedan ah cu barata bo haya un tiki mas un V6 el a bira un tiki mas luhoso bo sa ke men bo ta hayele akinan bo ta haya un auto full equip mi ta imagina. Si claro. Full equip. Completamente cu reverse camera cu sensor tur side airbag side tur cos curtains. cu bo por pensa. Esun di 39 mil. Esun di 39 mil. Ta bo tin. Full. Ku driving modes. Sí. Ruman, awor ki basa auto di gasolina bo ta paga di mas ku 40 mil pa nan entrega kende dje, no? Ruman, no ta paga nada, ma wak auto di segunda mano di kasi shen mil. Segunda mano. Antes no tin kor ei. Ma kuantu aña bieu? Cuatro, tres, cuatro aña. Ke men e e e mercado di auto segunda mano mes na Aruba ta fucking caro. Ke men no ta no ta barato mas. Mane tempo ya bo ta bay cumpra un auto 5000 dreche bo sa no. Awe no mas. Ok, awor nos a papia riba prijs, nos a papia riba tur e konan, nos a papia riba servicio di Green Wheels, ke tur esenan. Awor E camindanan na Aruba no ta, como mi por splikele bonito asina? Como mi por bisele, no ta tur caminda ta di mesun calidad na Aruba. Okay. Ban pone asina ki nan, hasta Palomar nan ta drechando e pista paso e ta un caca. Ke men, ke men, danki Dios nan ta drechando pero bo ta, awor e autonan ki ta electrical, hopi sensor, Right. Lo mi tin problema ku un di nan of e ta beskos ku un auto? Tur kos ku bo por hasi ku un auto di Normal. combustion engine, bo por hasi ku e auto eléktriko. Si e e awa ta un meter i mei haltu, lo bo pasa ku bo auto di gasolina dje? No. Lo bo no pasa ku e auto di koriente tampoko. E bateria ta full hermeticamente será. Será. Dus Labament di auto no ta problema. No ta nada di un problema. Awo, claro, mi ke men bon ta bai off road. Bo ta comprende ke mi ke men? Bo sa ke purbe. Mesun kos ku bo ta trata bo auto. Bo sa ke purbe? Akinan bo tin un pick up tambe, toch? Ami ke purbe, si. Pero abo No bisa hefe nada, si. Bo ta kere nos por sponsor? No bisa, no bisa, no bisa doño, no bisa doño nada. Nos a di sponsor pa bai un off road ku auto electrical. Probablemente, no, no, e auto no ta, ya, una bes bo purba e auto. Por ta nos por graba episode di ding no, man. Nos graba episode di ding así. Con den e auto corriendo. Den e auto corriendo, electrical pasando curva. Cu alcohol whisky tambe por bay den dje. Jesus eh. Ora ba, mi lo mester gana e loto dos biaha pasobra no ta bay yega. Pero bos tin un pick-up tambe, toch? Nos tin un pick-up, correcto. E pe, e bay off-road, bo bay off-road cu nan? Wak, atrobe mi ta bisa. E auto ta dura mesun tanto ku bo ta kuid'é. That's it. E por ta combustion engine, e por ta bateria, abo tin ku kuida bo auto. Bo ke bai off-road? Hür un jeep, four wheel drive, bai konchi. Pero ku bo auto nechi, mi ke men, bo tin ku kuid'é. Bo ta komo so, si bo ta gasta tanto plaka na un auto. Sí, pero wak, wak, Robby, ami korta bo. Ami ta biba na Butuku. Karaho. Prome ku mi yega mi kas, Mi tin ku koi. Abo sa di kon sa gasolin ta. Ya, mi ta komprendé korekto. Mil florin ei. Ora mi yega mi kas, mi ta yega kaminda ku sona drecha kaminda awor, no? E kaminda ta blet blet awor. Pero mane ku mi lora bai nort, mi tin ku off-road un ratu promé ku mi yega kas. Off-road, no hori. Mi ke bin off-road di bará. Pasobra awa yobe, e roi awor mi bai kumpra un electrical car, e mester por yega mi kas si. Wak, mi ta koriendo un un auto eléktriko pa mas o ménos un aña i tres luna. Oke. Anto mi a hasi tur kos ku e outo ku bo por imaginá, bo e doño no sa. Anto mi a bai te Natural Bridge ku e outo. Mi a yega te Wariruri, kasi yega Wariruri ku e outo. Niun problema. Blet blet. Niun problema. E úniko kos ku bo tin ku perkurá p'e ta pa bo zòrg pa bo e bateria ta yen. That's it. I kore responsabel, manera Ku lo bo hasi common sense. No koi bògt links mas kòrtiku ku ta posibel. Ora bo ta koi bògt na links, kohe mas grandi ku ta posibel. Bògt na rèks, mas chikitu ku ta posibel. Paso tur mainta, Eumar tur mainta. Bo ta biba na Aruba tok? Mi ta biba na Aruba, pero mi no ta stòp di konsumí mi alma di nos konduktornan ku ta kore iresponsabel na Aruba. I esei no tin niks te maken ku esei ke ta auto eléktriko No, of auto esei di ta gasolin. No, Esei esei ta pero persona. Mi, mi ta kere bos tin ku komo duna komo extra servicio, bos tin ku duna un extra Rijles, cursus. extra rijles, sí. Bos a duna un extra rijles. Examen di Green Wheels. Bo pasa mi ta graba bo. Bo pasa mi ta graba bo. Mi ta bisa bo, bo pasa mi ta graba bo. No, kumisa awo, no dal bai, si bo tin ku bai, dal bai. Koleganan di Michael tin miedu di pasa dilanti di kamera. Michael, Ya, abo so ta ma- mane. mane pa menasá nan awe. Oh, bo, mi miedu a spanta. Kon bisa bo, Michael, awo nos a papia um, e electric cars, prijs, nos a paka, papia di e, e gastonan na, na koriente, nos a papia piesa, nos a papia tur kos. Awo, mane ku nos na kusamentu, mi a bisa Tesla ta hayando No e mihó reviewnan. Right. I no ta tur Tesla tampoko, ta algun Cierto Tesla model. modelnan tin problema. Anto wak ku nan ta Eh, si bo pasa skucha skondí esei, si bo skondí. skucha esei, ta koleganan di Green Sí, Wheels. sí, koleganan di Green Wheels ta. Hui. No, mi ta hopi agradecido na nan cu nan a keda te awor aki nan cu mi pasobra nan no ta tin mester. No, thanks guys. Thank you. Wak e episode. Sí. Pero esey tin efecto riba boso ora cu internacionalmente noticianan pasobra kòrda bo nan ta wak e famia di EV tur nan ta pone tur den un solo Den un pot. solo pot. Dus tin hende ta kere electric Tesla ta tur electric cars nan. No, p'esei e ta importante pa e persona cu ta Mi por papia pa nos, mi por papia pa Green Wheels. Mi tambe ta e pregunta, e e e e dudanan ei ora hende ta nan ta bin wak si, nan ta wak e auto bunita, nan ta interesa, nan ta nan ta comprende e e e e e savings, pero tog e duda ta keda. Mi ki dia ei maya un cliente, un persona cu ta ta interesa den auto, anto el a bisa mi cu no, e ta prefera keda cu su auto di gasolin. Ma mi si ok, pero bo ta comprende si cu tur e e ahorronan ku bo tin ku un auto di eléktriko. El a bisa mi ke ta komprendé pero e tin miedo di e EMF, e Electric Magnetic Force. Sí, sí, sí. Anto, wak, bo tin ku respetá kada ken nan desishon. Sí, wak, atrobe. Anto, esaki. Tine. Ta manda mas hopi electric magnetic force ku un auto ta manda un electric magnetic force. Antes bo tine na bo orea. Es mas, hopi hende ta durmi ku nan riba e nachtkastje of bou di nan kusinchi. Korekto. Kada biaha ku bo kana den solo of bou di solo, bo ta expose na electric magnetic force. Kual ta normal. Kual ta normal. So, atrobe, no ta tur hende bo por konvensé. Korekto. I no ta bai kuestion di konvensé tampoko, ta kuestion di ku e persona mes wak e benefisio ke tin dor di atkirí un outo eléktriko. Ora ku tin notisianan internashonal negativo, naturalmente ke tin un impakto ariba e benta riba e merkado lokal. Pero si e persona ku ta ofresiendo e servisio òf e produkto manera un outo eléktriko sa di kiko e ta papia, e tambe ta aware di e notisia internashonal di kiko ta going on, anto boso dos por yega hunto na un na un komprendimiento. Anto a yega hende ki den ku ku a bin wak ku ta hopi interesá i tin duda pasobra dor di e notisianan internashonal. I papiando i splikando manera ku mi ta splikando boso ora kinan, Hopi di nan a, no tur, pero hopi di nan ta ta tòg ta tuma e e leap of faith i bai over na auto eléktriko pasobra dor di e e benefisionan ku e ta presentá. Pero esei ta kon, no? Pasobra. Anos na Alma Ida nos a skibi un artíkulo di esei, no? Paso si mi ta aña pasá segun mi ta a bin den a bin kla ku mane kompania di mane BP Oil keseinan nan tabata paga Compania dos noticieronan grandi di internacional pa papia malo di y Boycott. E ta make sense di E lobbyistanan. Si, Boy, boycott, e ta normal. E ta, e ta gewoon algo que pasa. Anto ora cu a bin cla, mis era e e e stijging di EV cars a cuminsa subi bek. Pasobra hopi hende ta papia, ma pasobra nan ta haña false information di noticiero cu eigenlijk nan ta confia eigenlijk, cu nan ta considera confiabel. Correcto. Y e ta gewoon algo cu negoshi. Mi mi ta un quote, mi mi sa cu bo no gusta loke mi a bisa awor di corant, pero mi ta un quote loke hende grandi ta bisa. Hende grandi ta bisa, vooral e pensamento di antes, cu si e ta skibi den corant e mester ta berdad. Si el a wordo bisa na radio pasobra e ta berdad. Mi mi mama, mi mama Y si e ta ta na un hende asina. television pasobra e ta berdad. Mi mama, mi mama ta yama mi, pa mi bisa no, mi mama ta yama, ay ma, da es un draad Robby. Mi mama ta yama mi, a ta bisa mi, ma wak riba Facebook dikon boso no a sak'é. Ma si mi no a sak'é, pasobra e no ta bèrdat. Pero, Korekto. pero el a sali riba Facebook. Awor mi ta splika mi mama si, pero riba Facebook ken ku ta por pone kiko ku ta. Komprendé? Ki men, pero kon bisa e ta normal. Na Aruba tin kuatro, sinku korant ainda mi ta kere ku ta Bringando pa pa sobrevivi. Un martandeel. Si, e ta hopi, e ta hopi limitá e korantnan. Korekto. Pero bo ta haya tambe ku tur esunnan ku a keda ku pensamentu antikuá, bo ta wak duidelijk ku nan ta struggle. Si. Anos a tuma un approach mas, ya, modern, si bo ke yam'el asina. Nos no ta mete muchu ku politika, nos no ta mete muchu ku suseso. Bo sa, esei no ta pa nos, nos ta hasi nos propio konan. Anto Nos market share ta creciendo cada bia, pero Correcto. bo tin cu djis bay bay mey cu tempo, e ta mas facil bisa no, so e ta hit or miss no, pero. Recientemente nos a entrega cinco auto na un na postkantoor. Na postkantoor, Na Green tremendo. Wheels. Anto, Shout out pa Ramosito. Anto nos tin, si no, sigur. Si. Anto nos a, en total nan tabata nuebe auto si mi no ta erra, total. Nos a entrega e prome cinconan. Anto nos a wordo critica riba Facebook cu e benta a wordo haci sin un bidding. Dus un website, noticiero website, a bisa cu el a wordo entrega sin un bidding oficial. Hendenan cu ta les'el e ta bisa, ah, Pesey. wak, esey a sosode. Hopi noticia ta wordo treci padilanti sin haci un fact check. Anto esey ta trece problema. Danki Dios cu mi nos por mustra cu nos a gana un bid oficial. Normal. Normal, cu tur otro lugar por a bid. Trust me. Y nos a gané. Pero prome cu bo publica un noticia asina, bo no ta bo no ta bo trabou pa haci un fact check? No, bo ta comete fout. So, ami ta, mi tin cu bisa eerlijk, ora cu nos a cuminsa cu Ave Mainta, nos ta tin otro Otro influencia si bo ke mey asina kinanan, anto e idea ta asina kinan. Bo ta skibi algo bullshit, ba bende, ba haya ba haya likes or whatever. Anto despues bo ta bo no ta rectifica, bo ta bisele ku no, Jason a duna mi informacion malo, esaki ta ba bolbe bende, ke mi mesun noticia ba bende dos biaha. Ke men bo ta wak bo ta e cos ta ku nan no ta fact check pasobra Nan no ke sa. Nan no ta interesá si bo a haya un bidding òf no. Nan no ta interesá ku aki den tin tata di famia ta biba, ta traha. Korekto. Esei no ta importante. Importante ta kuantu likes bo a haya. Enton ora pa kontestá bo pregunta over di Tesla i i si e ta afektá nos benta, hopi hende ku ta skucha kosnan riba merkado internashonal ta asumí ku esei ta e bèrdat i nan no ta buska pa sa e bèrdat. P'esei hopi biaha ora hende a bini mi ta bisa nan, Bon kla, ora ku bo ta wòrdu prometí piesa, software update, hardware update, laga nan pone por eskrito, no? Sí. Si di bèrdat nan ta ofresé bo tur esei, laga nan Eh, pone no por tin eskrito. problema tòg? No tin, Korekto. no tin yun problema pa pone Anto ora. ora nan bisa bo, no, nos no ta hasi esei, sí, anto ora esei mester sona un alarma. Esei ta un red flag kaba, sí. Korektamente. Sí, sí, Anto sí. ora Ya, e ta bo risico si bo ke tog cumpra e auto, laga nan dal bo tras anto cana nuebe luna sin cambia. Sin pieza. Sin pieza, Pero correcto. bo tin cu comprende esey, esaki no, nos ta haci wega cu tur eseynan. Pero mi brother tin sigur seis luna ta coba nan. Bo sa pasobra bo ta duna, bo ta duna beneficio di Di duda, duda, tur correcto. eseynan, pero ora cu e beneficio di duda, ora bo yama nan ta baila bo, Ora ku a ta yega un momento ku bo ta bisa, Ey, bo sa kiko ta un kaka? Bo sa kome ke men? Anto e ora bo no kier esei pa nan papia esei di bo. Pero si ta esei di servisio, si ta esei di lokual ku bo ta bende, anto pa bo bisa ku bo ta esun di mas barat, klaro bo ta cheap, cheap, cheap labor, sa bo ta cheap labor. Bo ta komprende? Ke men, pero awor kinanan aboso, esei ta mi, mi, mi issue, of mi issue no, pero mi pregunta, Mal servicio di otro companianan cu ta bende EV ta afecta boso of juist esey ta excel boso cu boso ta bisa mane no nos ta haya mas cliente door cu nan servicio ta shitty? Well, anos ta haci loke nos ta haci. Un cliente drenta, nan ta haya servicio y tur promesa cu nos duna nan ta promesa cu nos por cumpli cu nan. Loke E otro nos coleganan car dealersnan haci esai ta. E ta fo'i bo ban. Esai ta nan. Loke tur loke mi por bisa ta cu hendenan cu drenta aki den cu no ta contento ta nos trabou pa percura cu loke nos ta promete nos cumpli cune tambe y esai ta loke nos ta haci. Por pasa pasobra niun hende no ta perfecto por pasa cu Ey, force majeure a tuma lugar, anto cu, aha, un pieza mester worde bestel zowizo. Y e lo tarda, pero nos a traha ora cu nos cliente anto pa yega na un, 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 un resultado satisfactorio. Pero pa contesta bo bisa bo si e tin afecto riba nos, es mas, nos a wak nos bentanan djis subi. Djis subi. That's it. Bo tin temporada bon, menos bon. Naturalmente. Esey ta throughout e historia di aña, pero nos bentranan ta subiendo cada rato, no obstante cu nos ta hayando push back for di tur banda. Pasobra cu ora bo ta bo no ta significante nan ta worry cu bo, pero ora bo ta significante e ora ey si bo ta wak cu Jason no ba saltea tambe bo ta wak e ora cu aha e ta haci un diferencia. Pero nan ta bin saca bo e ora. Nan ta bin saca nos. Sigur cu sigur cu si. Si mi puntra bo e market share market share di Green Wheels como ta wak na Aruba? Te ora kinan nos ta bende mas auto. Tur e Volkswagennan ku bo ta wak ta di nos. Anto para ayera mes ayera mes nos a pasa rato bo ta para i kor bo ta sold. Sí, i i i hendenan ku kumpra serka nos ta trese hende pa nos. Korekto. Sí, i esei ta mustra e konfiansa ku nan tin den Green Wheels. I den servisio, no? Por eso, p'esei mes. Green Wheels, bo sa manera atrobe bo bo ta bai unda bo tin e konfiansa, unda bo ta sinti bo bon. Korekto. I bo no ta rekomendá zomaar, vooral den sierto stagenan. Ami ta bisa bon kla, no, di eksperensia ku mi tin i esnan konosé mi, ku konosé mi sa esaki, ami no ta bende outo. Aki den nos, e produkto ku nos tin ta outo, pero mi no ta bende outo. Mi ta bende un status, mi ta bende un un konfiansa. Anto esei pa mi ta importante. Pasobra dor ku mi ta un persona ku bastante konosí den komunidat, ami ke mañan hende pasa outo riba mi òf grita mi riba kaya, grita mi nòmber. Pasobra mi tin hopi di pèrdè. Na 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 final di dia e úniko kos ku bo tin ta bo bo palabra komo ser humano i bo bon nòmber. Bo ta komprende p'esei por sinta kinan awe ku boso anto kombersá ku boso anto nos por hasi wega dal un wenche. Kual e ta e ta bahando super bon by the way. Sí, sí. Si bo no si bo no ta bende auto bo ta regalá si? Regalá auto? Sí. Djis pa un amigo puntra, djis pa un amigo puntra. E no bisa bo amigo ku e ta un hopi bon idea ku nos por hasi pero pa wor akinanan e hür tin ku wòrdu pagá i e mester manda yu skol. Awo, awo, ban papia di esei. Mi ta, no, mi ta bisa Mi mester paga schoolgeld. Mi ta bisa Ok, ok. Bueno, pero ban papia financiamiento. Bon Tur pregunta. banco, leasing, whatever. Explica mi. Sí. Kiko Green Wheels ta ofrece? Nos, nos ta traha cu tur banco. E hopi dje ban, mayoria banco tin auto di Green Wheels. Ok. Pero por si acaso cu for whatever reason bo no kier bay banco, Nos por financiá tambe. Nos tin nos tin e financing financial lease. Nos ta rekerí di un 25% down anto un máximo di tres aña. I dor ku nos no ta un banko, nos no por tin e persentahe favorabel manera un banko. Nos ta hasi leasing corporate commercial lease tambe, dus si bo tin un kompania bo ke lease outo tambe nos ta hasi esei pa bo. Ya kuminsando for di? Di tur e outonan ku nos tin. No, no, Bo por lease. prijs. Prijs. E segun mi ta kuminsá di 1100 pa luna den dus commercial lease i e ta kore te ku 3000, 3000, 4000 florin pa luna. Depende e Depende auto, di e si, auto, si. korekto. Mas luhoso bo ke bai, mas mas e e prijs ta. Un pregunta mi tin, ne ora bo tin por ehempel bo tin diesel bo ta paga mas ku ora bo tin bo ta paga dus na belasting no? Korekto. Bo ta paga mas pa diesel ku bo ta paga pa gasolin. Awor pa EV car EV cars awor? Esei ta un dje voordelen tambe di EV's, bo ta paga solamente 75 florin pa aña. Dus bo bisa. Pa bo belas, pa numero di auto? Pa bo plachi number, korekto. Dus na lugar di paga 320 florin, bo ta paga, sorry, 75 florin. Mi paga 600. Pa mi auto bieu mi ta paga, mi ta paga 600. Ah, pero Mi tin e fucking nomber. Mi tin e nomber poni. I un dje kosan ku mi gusta hopi di EV's ku tampoko mi no ta, ku tampoko mi no tawata sa. Esei ta ora bo ta stima, no? Mi digo keda keto tambe. P'esei, osea, p'esei, osea ta ora bo ta stima, anto bo ta pone nomber riba e number plate. Mi ta paga 250 pa mi auto bieu, mi ta keha, anto mi ta paga seis. Osea ta keda keto. Loke mi gusta tambe di EV ta ku bo no tin Cambio di azeta, bo tin oil pan, bo tin oil filter, bo tin fan belt, bo tin yun di e mantencionnan ey cu bo tin cu un auto convencional. Ki mantencion si bo tin e ora? E unico mantencion cu bo tin ta den e caso di nos autonan cu ta liquid cooled, pa esnan comprende kico mi ke men cu liquid cooled. Den e caso di Volkswagen, manera e auto yega na nuebe grado, E computer ta manda e coolant pa e bateria, dus. Nuebe o 99? Nuebe grado. Nuebe grado. Nuebe grado, dus e e ta manda e coolant pa e bateria, dus e bateria tin su mesun air condition, air conditioning. Dor cu na Aruba bo tin e e generacion antes di EV tabata bin cu fan cooled. Dus un fan tabata mantene e bateria Friu. Friu, pero cu e calor na Aruba Aire e no cayente ta ta wak. sirbi. Bo sa, bo tin e uitstralende hitte di e asfalt y e cayente di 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 solo e no ta ta funciona. Pero pa awor aki nan cu e liquid cooled batteries e ta hopi mas eficiente, corecto. Dus e mantencion eigenlijk ta por haci tur liquid ta bon. Si bo tairanan ta den bon kondishon, pasobra e taira tambe ta un punto hopi importante ku nos por bin riba dje ki rato. Anto si bo tin un software update. Awor e software update ta hopi interesante pasobra Bo por hasi software update, pero na dado momento e module, e module no ta bai tuma e, bo tin ku upgrade bo module pa tuma e software. I no ta tur hende por hasi e module update, nos no por hasié. I banda di esei, mi no a splika bia pasá, mi sa si bo ta kòrda, mi a splika bo dje pirate fuse ku e outo tin. Korekto, korekto. Ora bai un aksident, e ta meskos un breaker, e ta bula pa kita e suministrashon di koriente pa e resto dje outo pa koriente no dal bo. Korekto. Right? Awor, bo por cambia pirate fuse, bo por orde, bo por trecel Aruba, bo por instal'é, pero e ta sirbi pasobra bo no sa con pa program'é. Anos so por program'é. Si no bo tin djes un auto bunito pará den bo curaikas. Sí, con fuse nobo nobo. Con fuse nobo nobo. Segun bo no ta traha. Corectamente. No, pero esei esei ta e miedo cu mi ta kere cu hopi hende tin tambe, no? Cu e parti di software, pero esei e miedo ta kita si bo bay Green Wheels. Korekto. Anto ku si nan ta duna bo tur e servisio ei bo so bo bai kumpra kiko ku ta bo ta haya. Kiko ku ta. Kiko ku ta di barat. E coolant ku bo a menshona ta un coolant normal of? Korekto, si. Dus ki coolant bo Korekto. Si ta ku Si, e ta kalke un manera bo ta bai coolant. ta. Dus mester mester tin un par di auto mester tin un par di auto ta kore ku awa rònt. Loke Si, si dus si bo ta buchi bo bo sa bo ke kumpra coolant bo por yena awa tambe. Loke si nos ta bisa Sa ta. puntra pa un amigo. Si, si, si mi mi no no. Ask for a friend. No, bisa bo amigo ku e por hasiel pero e ta E ta e ta e ta daña e auto. E mihor ta nos ta programa e auto ku kada seis luna of kada 10.000 kilometer, whichever one comes first, e auto tin ku bin pa un service. Enton durante e service nos ta kontrola si e coolant ta up to par, si e brake fluid ta ok. Hopi importante bo tin e bateria dje auto i bo tin e e bateria di 12 volt den e auto. Meskos ku tur auto E bateria di 12 volt ta wanta 2 aña so. Ok. Anto si bo tin suerte e ta wanta 3 aña. E bateria 12 volt, no? Sí. Bo tin ku wak asina, e bateria di 12 volt ta loke ta start e auto i sende lus. Sí. E bateria grandi ta mene tanki di gasolin. Sí. Dus no tin niks te maken ku e No, bateria no, dje ta auto. otro sistema, sí, sí. Right. So, kada 2 aña lo bo tin ku kambia bo bateria di 12 volt. Eso, Dus esei esei loke ta- nos ta midi si tur kos ta bon. Ata esei ta e prijs ta mesun kos ku bateria normal Sí, di un auto. bateria Dus, normal, korekto. Ah. I nos tin tambe den stock ku nos ta pone, ku nos ta usa pa nos autonan ku ta, ku ta bon pa e auto. I esei ainda bo puso double A. No, bo puso double A ainda, no, no, korekto. I Ja, Reggie, bo purba trobe. Reggie, sorry ruman. Ok, men awor nos a pasa riba diferente informashon. Nos a papia riba e servicionan ku boso ta duna, e importancia di di e servicionan ku boso ta duna. Boso no ta dis dis komo bisa un upsell. Korekto. E no ta e no ta dis pa bisa e pero nos ta hasi e ta hopi importante pasobra mañan ku bo mester di dje anto bo bo dealer no tinele bo tin un pronkstuk hopi karo. Bo tin un pronkstuk hopi karo para den bo kura di kas. Si. Ke men Dus e choice ku bo ta hasi saka e dealer ku bo ta bai. Prome bo choice ta si bo ta bai EV. Mi ta kere esei ta e prome choice ku tur hende lo hasi. Korekto. E e pakiko si e autonan ta nechi, e autonan ta nobo. Bo sa tur esenan. Anyway, ma yeg tene kritika ku e no ta hasi desòrdu. Right. E e ta molestia nan pasobra nan no ta nan ta kustumá òf programá pa skucha. Bo sa anto. No, esei esei mi mes mi tin eksperensia ku esei. Ah, bo tambe tin? Ke auto ke auto ta sus di baño ta su sonido peliku. Boso autonan tambe tin un un sound ku ta bin kuné? Nan tin un sound, vooral e ID 4 tin un sound hopi futurístiko. Aha, di pa pa. Pa hende por skucha Skucha, ku si. tin un auto, pasobra e ta asina quiet. Aha, korekto. Ku bo no ta skuch'é. Biniendo bek ariba loke nos a kumsa kombersá over di V8, mi tambe ta old school, mi tambe gusta e sonido di un auto, dje motor. Sí. Pero una bes bo bai over na un EV, na un electric vehicle, anto bo a kore un un tempo den dje, bo no por bolbe kore un otro auto. Bo no ta soport'é. Bo no ta soportá e sonido. Sonido, sí, Mira, nos sí, tin sí. hasta forklift electric, electric forklifts. Ku bos ta bende? Ku nos ta bende. Nos ta dealer exclusivo di electric forklifts na di VMAX Ok. na Aruba. Anto nan ta recomenda electric forklifts pasobra ku bo no ta haya driver's fatigue. E driver's fatigue ku bo ta kore Sí, sí? sí. Aparentemente e tin un e tin e tin un Efecto. un efecto negativo ariba e persona ku ta manehando e. Pero ku un electric forklift bo no tin esei. Dus e ta mas uno e ta e ta e ta bon pa e salud di bo trahadó ku ta. Kore. Pasobra bo no tin un combustion engine den bo warehouse Exacto. sacando CO2, bo sa Esei, mane. esei ta, esei ta di dos. Dus bo no tin den un, den un lugar será e no ta malo tampoco pasobra e no ta emit CO2. Sí, sí. Anto dus e e voordeel di un EV ta ta grandi compará cu un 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 otro tipo di auto. Sí, anto nos por papia, ami anto mi por papia holo te mañana mes over dje tema aki pero Un auto eléktriko, kon ku bo bai, kon ku bo bir'el, e no ta emet CO2. Miéntras ku un krusero pará den waf ta idle, kada ora e ta emet CO2 ekivalente na 34 mil tròk. I mean, laga esei sink un rato den bo kabes. E ta gewoon increíble e cantidad di pollution cu un crucero ta produci. No, cuanto hende ta laga gas ei den tambe. Tambe. Pero mas, Tambe. 150. Of hende ta bisa mi, si, pero por ehempel e mining di e lithium battery e ta malo pa nos medio ambiente. Si, esei, Ah, e como mi di articulo, esei ta unda cuando ta menciona dje, pero ta un myth. Anto mi ta bisa, ok, bo ta bay vakantie? Si. Bo sa kuantu CO2 e avion ta emet? Korekto. Bo sa kuantu vuelo tin pa dia Sí. na mundo? Sí. Pa dia ta 130 mil ku 140 mil buelo. Pa dia. Bo sa kuantu CO2 e ta emet? Sí. True. Bo tin ku mine e, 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 e lithium, e, e tin un impact den momento ei, pero in the long run, e tin un benefisio enorme si bo tin un, Enorme, sí. un auto eléktriko. Mientras ku e, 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 e E e mining riba su mes, si e e no ta bon, claro, Claro, pero sí. compara cu loke nos ta usa ora bo ta biaha den avion, Sí. e crucero cu ta para ta No, idle. ma djis pa produci gasolin so bo ta kima hopi. Exactly. Dus Pero, ta, pero, no ta- pero Michael, den e caso ki nan abo ta un di e poconan cu ta bisa no e mining no ta, no, no, no ta, como ta bisa, esun mas clean. Right. Osea, ke men, if abo biniendo, mane bo ta yama bo mes un tree hugger, Korekto. bo sa bon bon, i a nos a yei skibiele tambe, no sea hipokrita. Korekto. Pasobra nos un di e voorbeelden ku nos ta bisa, nan ta bai protestá pa salba un un watapana òf un mata di kwiki, pero dor ku nan yega trempan, nan a sinta den auto ku airco sendí, Anto esei no ta. Auto diesel. Auto diesel. Bo sa manera esei no ta malo. Bo sa atrobe no sea hipocrita. Si a nos a mi ta of awe mainta nos ta como di sa nos ta promociona nos ta sostene mas green posibel bo sa e medio ambiente nos tin cuide anke cu nos ta un isla chikito no pasobra hopi hende ta pensa ah pero kico e cambio no no nos a haci nos parti Locual cu otro haci no ta den nos man, pero nos a haci nos parti. True. Comprende? Ke men, anto e, e, e hipocresia cu tin rond di bisa cu si, pero ami ta pro environment, anto sinta den bo gas guzzler cu airco cendi. Bo sa mani? Come on. Ah, pero, pero el, su, rebe, su coi bebe ta den un kopi di, di papel. Sí. E straw ta sí, di sí, papel. sí. No, E mata, el, e el a mata. sali tortuga así. A mi ta bieu suficiente, mi ta kere Michael, a mi ta bieu suficiente ku bo ta ta haya na chines saki papel. Claro. Nan a bisa no, pasobra bo ta mata e mata. Ban ku plastic. Awor ke nan a bisa no, e Bo ta mata tortuga ta tortuga. muri, ke men ban bek na e mata. Ke men fuck, e tortuga bisa ki biba, fuck e mata. Bo sa manera ke men e, e mentalidad ku nos tin di kiko si ta, anto lokual ku nos tin ku hasi mes, Biba drechi. Ora bo bai kumpra bo konan, purba tin tin ménos waste posibel. Pasá konan chikito ku bo por hasi bo mes na bo kas, hasi el. Hiba bo mes un sako, esei mester yuda hopi kaba. Sí, pero atrobe un di e mihó negoshonan ta e sakonan. Pasobra tur hende ta lubidá nan sako ora ku nan bai bai kumpra kos ke ben. Sí, pero esei ta e problema di bo mes, bo mester mas konsiente ku esei. Pero p'esei, no? Pero nos yega na e tempo kaba, no? Kua kua Reggie, cuanto minuut? Un ora bai gauw dus. Alblief? Un ora y cuarto. Wow. Bouw sábado, bouw sábado, rato y hora ta bai. Ok, Michael, de laatste palabra pa. Green Wheels na Avenida Emilio Cruz 49A. Otro banda di Lapco, si bo ke ye mas cerca. Ok. Dakota Shopping Paradise. Sí. Pakico cumpra Green, cerca Green Wheels? Well, Atrobe mi ta bolbe ripití, e kliente, e konsumidor ta disidí na unda e ta kumpra su outo, na unda e ta gasta su su plaka. Pero e tin ku tene kuenta si e tin e support di e kompania na unda e ta kumpra. Den e kaso aki nos papia di electric vehicles. Si? Bo plaka ku bo traha duru p'e no a kai feshelo, so mi no ta kere ku bo ta bai zomaar regalá un kompania òf un empresa bo plaka anto pa despues e no por back up e servisio ku el a primintí bo ku e lo duna bo. Un gamble. Exactly. So, mi ta comprende cu smaken verschillen, cada ken tin nan gusto, loke ami ta haya bunita, abo no mes ta haya bunita, y mi ta bisa cu tur hende mes ta core den un nos autonan, cu nos autonan esunnan di e unico autonan, claro, mi lo kier. Sí, naturalmente. Pero e cliente ta dicidi. Hopi importante, como a menciona un par di biaha caba, percura pa e dealership na unda bo ta cumpra bo auto por hasi bo software updates, bo hardware updates y tin pieza den stock. Si no bo tin, y bo a pone bunito, mi gusta como bo pone, bo tin un pronste caro den bo cura. Mi no por papia pa otro lugar, mi por papia pa Green Wheels. Y akinan na Green Wheels nos por sigura bo esey. Software updates, hardware updates y stock, pieza den stock. Y esey ta loke ta haci nos e diferencia. So ora mi invitacion lo ta, bin pa bo mes, wak loke nos tin di ofrece. Y na final tuma e e e e e e decision, tuma un decision conscientemente, paso na final di dia, atrobe mi ta bolbe ripiti, mi no por keda bisa esaki, stop di bisa esaki demasiado, na final di dia abo ta esun cu ta sali perhudica, niun otro hende. Mi ta haya atrobe hende kinan tur dia ku ta kasi tur dia ku ta bin i ku man na kabes ku nos aki pa hasi. E ora ta bisa nos ku akinan e ora nos ta hasiendo algu bon i akinan bo tin e siguransa ku bo tin e backup i e support di bo dealer ku ta Green Wheels Aruba. Well Michael hopi danki. Bo mesa pa permiti nos filma Aki den, den, den Green Wheels, bo sa. Ahí mi ta bon idea pa nos graba den auto, pero miho no. Jason su idea ta pa nos graba den un auto coriendo. Coriendo rond. Nos por haci esey, esey lo ta algo hopi great, nos nos stress test e auto di biaha. Awo? Awor aki nan no. Ah, wak ya bo bisa no caba. Mi tin cu Salesman bo ta. No, wara. Nunca bisa no. Mi a bisa awor aki nan no. Mi no a descarta e posibilidad na un otro ocasion. Bo ta pone mi bira politico tambe. No, ba wak, casi casi. Well, Michael, atrobe hopi danki. Danki na boso. Mi ta kere cu bo sta haciendo algo sumamente bon cu Green Wheels. Mi ta kere cu e strugglenan ta basta. Mi ta kere cu bo ta hayando pa, como mi ta bisa, pa splica hende problemanan cu otro dealersnan tin, cu no cu boso tin, pero bo tin cu trece dilanti, jammer genoeg. Pero mi ta kere Green Wheels ta haciendo algo hopi bon. E prijsnan ta razonabel si bo ke compara cu otro autonan di gasolin. E servicio ta tremendo. Atrobe awor e bo a bisa mi cu bo por a bay atras mustra a tiki fisicamente e pieza ta akinan. Correcto. Bo sa mane nada di papia papia so. Ke men no ta keda nada na nos di Drunken Cast bo sa mane bisa un bia mas danki. Danki na tur e famia di Green Wheels cu ta kere den nos tambe, kere den Awe Mainta. Jason na Bo bisa tocó no? Ah, ok, wara, wara. Personan ku ta bisa como papia hopi, Jason papia. Reggie, name outro. No, wara, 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 wara. Wara, G. Wara, G. Danki na Mainta, danki na NPC, danki na um, Aro Shot y atrás na ta Harry So, so ta, mi que sabe so ta llora si. Pero um, danki na Litwas, mi brother. Ay, so, so. Danki na um, professor ku a bin Aruba pa un rato y what's up, professor ta un ko extraño. Ora que ta na Aruba yo hende yami. Ama bin ar, bin ar, bin fe Hulanda dos siman en estoy traha. Tu hende que graba con él. Um, y Green Wheels, Michael, hopi danki. Ta un placer. Awor si Jason, dale. Reggie, name, name outro, awor si.